ekero bono mwancho mugere togendete gutigara ase county ya Kisii nigo abasubati korwa ase county eye anene bali bakokoboko obomo bwa Azimio One Kenya koko nigo babeire bakumwarigania omokonyo Raila ime iye Gusii yokageire gotara ritko ria Halamisi eikeyega unenchira ya moyo yakire koko bosibo bochore bonene bo mwako yega bwechi 2022 Sara Nyarangi Ontita noroboti orwaso bwime Orogongo rwa Gusii ngatiye chinsemo chiria chigenderete kwenyorera abageni batari babutambe abwase bakwirigiria chikura asobochore bonene bori bosio abwase omokonyo ye Raila Odinga asobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua nomurugio ye Raila Odinga omongina Aida baguche gutarera kaunti ya Kisii rituko ria Alhamisi. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya siku ya Alhamisi. Mama Aida Odinga na Martha Karua watatembelea Kisii kwa miradi mbalimbali ambayo imefanywa na Kisii County. Kwanza atafungua gender based violence ambayo imejengwa na mama wetu Mama County Janet Ongera. Alafu ataenda Ketarech atafungua Mother Child na Doctors Blaza. Asema areganiayo abasubati abo barababwatani bazimio la umoja korwase Orogongo rwa Gusii nigo besokirie nako baregania baberabo aseba orokirie omogokobo igonde no mogoko monene rituko ria Alhamisi naende ngo sabarike bwango Martha Karua karibu seito Gusii Ida eiwe nyumba rituko ria Alhamisi rigoika yonko boria bangina ba minto monya are gocha so bonge tukaribisa bangina ba minto ngakiye kero barache ntocha so bonge na hende chi project uza gotokorera chiri chigutoinwa omongina gotuyariga netisasawa tokoganyete na gokworo kina gokogosemeria inga umochitariki kianda ntokore enkore nigo abangina bo batebire bagocha komobwatesia na komosira oyokorigie kirogo kyobo woman rep county ya Kisii omongina Janet Ongera eliarae ase ntunda ya kabere ase county eyo kandi to tambuki Janet Ongera nera tubwatesie muno omongina minto na intwa abangina bono kurumasinani nari toranyore birogo asitogosoa ikiagera konye tugusiekererwa omorembe noro ogosaba kwa abangina abo asibatebire bari tayare asobochoryo bonene bu mwakoyo asibarire ira yogoche kumobwatesia omongina Martha Karua ga asogwenge eigunka kero monta bangina ba Gusii mwensi pichi kula chino gotorabe kase kabwe kamo ekikere ase omongina Martha Karua Tuko tayari kama tarehe 9 mwezi wa 8. Sisi tunajua pale tukiweka kura ya baba tayari mama ameshaangaliwa maslahi yake. Tunawanya wale watakao kuja ambao watakaye kuja kuvuruga huu mkutano wa kina mama. Tunahitaji peace. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV.